Ngaungau maw taw. Dena i Lai Siangtho hong koih kik dih vo, hehpihna tawh. Sim kik dih ni ei. I vekpi in sim dih ni ei. Ahi zongin vantungmi in lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Tu-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khazih Topa a suak hi. Amah na theih nading uh a lim hih bang hi ding hi. Puan tawh kitun naungek khat gan an nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi, a ci hi. Tua khit phetin vantungmi tawh vantung mihonte thakhat thu-in hong omin Pasian phatna la sa uh a, van a sangberna ah Pasian minthang ta hen, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen, ci uh hi, ci mawk hi. Halleluiah! Halleluiah! Vantung mite in la hong sa ci mawk hi. Khat veivei biakinn ka pai takteh kei bang vantung mite lasak za nuam a ngaingai kai ve. Tu nong ciang bel za nai keng maw? Ahi a la a na sasa uh ahi aw, hih khawng a zong i zak theih nading a Topa in hong bawl thei bek in ah mi khempeuh in kiza lo ahi ve. Jesu hong pai ding khawng zong mi khempeuh in mu ding cih tua bel rapture hi lo in maw, tua pen second coming, amah leitungah kum 1000 uk ding a hong pai pen mi khempeuh muh ding a gen hi in ah, rapture laktohna ah zong pengkul nakpi takin kimut ding ci. Ahi hang nakpi tak a kimut hang a pai dingte bek kizak ding hi tua pen. Amen. Halleluiah. Tuni lungdam bawl kha in i lungdam thei mah hiam? Nung kha pen lungdam koh ahi ve maw? Lungdam i koh khit takteh lungdam ding om toto ahi ve. Halleluiah. USA te zong bawl siam sang maw? Lungdam koh kha bawl in ah tua khit takteh kilungdam to leuleu maw Christmas ah. In upate zong a puan ding uh ki-order khin maw, vai tawh ko va la ung e. In upate na ciah kei unla na puante uh a tengah om ei maw? Mai nipi peuhmah hong silh vo. Coat a suit tawh hi lian ei mau maw? Na se luai mai. Bang hang hiam cih leh hih lungdam bawl kha sese zong i kum cin khawng om sese zong nuam ve uh maw taw. Amen. Halleluiah. I lungdam nading vive ngom toto, ngom toto in ah. Tunai teng ka lungngaih takteh Jesu pen i mipil siam tampi tak, Lai Siangtho siam tampi takte in debate tampi tak na bawl uh a, bang hang Jesu kum 4000 bang ngak a hong pai pan mawk hiam? Adam a pian a kipan Jesu ciang pen kum 4000 bang sawt hi. Bang hang Pasian in kum 4000 ngak hiam ci-in ah debate ci mai ni maw taw. Thu kiselna no khat kibawl in ah, tua tengah i Lai Siangtho lam a pil a siamte tampi tak in ah, nambat khat ka zak khat, a nuizak huai mahmah khat pen bang hiam cih leh, Adam a khialh a Jesu hong pai pah leh mawhna i haksatna, gentheihna, cihmawhna, zawnna, ngauna le natna satnate kuaman thei man lo ding hi ci. A manna ciang zong om inteh tua. Nen leute online khawng zong om e maw, Google khawngah a ki-debate ziahziah hi ve. A kigen ziahziah. Hi hang pawlkhat in bang ci? Jesu kum 4000 a ngakna pen hong pai pah lohna pen Piancil a lian 6na sungah mite kum 100 le kum 20 nungtasak ding Pasian i kamciam ahi ve tua. Mihing ahih nak leh tua pen a nuntakna zong a mawk nuntak ding hi lo. A kisik kik theih nading a hun pia ci mawk hi. Tua ahih manin nam nihnate in ah bang ci hiam cih leh, mihing pen i kisik ding Topa in hong ngakngak ahih manin kum 4000 sawt hi ci. A manna ciang zong om mai. Tua bang ta tampi tak 10 val bang pha in ah, gengen leng zong i hun bei lel in maw. 10 val bang pha, ahi zongin khat ka thangah mahmah khat pen bang hiam cih leh scholar khat in Jesu kum 4000 bang hong ngakna pen a dang hi lo hi. Leitungah kumpi gam kiphut in ah, Nimrod a kici pa in ah kumpi gam khatna hong phut hi ci. Hong phut tak ciangin amah thahat ahih manin Tua panin bang hong piang hiam cih leh Babel tau sangpi hong lam uh in ah, Pasian hong heh in ah, tua pan pau nam tampi hong pha hi. Tua bangin kumpi gam nono hong kipan toto in ah, kumpi khat le khat hong kido in, kumpi gam khat in kumpi gam khat a do takteh, a zawh takteh, sila dingin tua gamte la-in na semsak hi. Tua bangin hong pai toto, hong pai toto in ah kum 4000 bang hong phak kuan takteh, kumpi gam lian mahmah khat hong khangin thahat in ah, tua pen kua hiam cih leh Rome-te, Rome-te hi ci. Tua hun tak ciangah, tua hun a kumpite na pen, Rome kumpite in nidang lai-a kumpite i galzawh danin na sem lo ci. Rome gam pen neu mahmah ahih manin Rome gam pen kumpi gam dingin ah mun khempeuh, leitung mun zaval bang luah mawk uh hi ci. Koici luah hiam cih leh ci, gam khat hong do in a zawh uh leh tua gam pen amau gam suaksakin kumpi ding khat koih pah hi ci mawk hi. Halleluiah. Gam khat do leuleu a zawh leh sila la lo, tua gam pen uksuk kumpi ding khat ama mite koih. Ama mite koih in gam zaval ah ama mite koih hi ci mawk hi. Tua ciangin Pasian in leitung mite in ah kumpi gam, vantung kumpi ki-ukna gam pen tel taktak ta ei, thei ta in ci cih tak ciang Jesu hong paisak pan hi ci mawk hi. Vantung gam ki-ukna zong eite kiang hong do gawp ding, Satan do dingin ah dawi teng sila a zang ding hi lo hi Pasian in. Vantung gam nopna pen leitungah phut ding a pai ngiat hi. Amen. Vantung gam pen leitungah piangsak ding hi mawk hi. A taktakin i pianthak khit teh leitungah om lo hi hang. Vantung gam ki-ukna vantung sungah om hi hang. Tulaitak thawngkim omna pen na muh leitungah hi kha manteh, ahi hang kha gam sungah, vantung gam sungah om hi. Tua ahih manin kiphengpau ngam lo hi. Tua ahih manin utut kisem ngam lo hi. Bang hang? Vantung gamah kiom hi mawk ven. Halleluiah. Jesu hong paina khawng zong maw, a thuktakin ngaihsun kik leteh cikziathuai mahmah hi. Denin la sa hi hang. Den ciang sa kik lai ni. Vasate in bu nei ei. Ngia in zong kua nei ci maw taw. Ahi hang Pasian tapa, leitung a piangsakpa i tapa, ahih kei leh leitung a piangsakpa Jesu hangin leitung a piang ahi aw. Leitung a pianna Jesu hi. Tua leitung pianna Jesu pen a lungak nading, a om nading nangawn hotel om lo hi zen hi ei. Manglaite hotel a cihna om ahi aw. Hotel khempeuh dim hi mi, pawi tung. Hotel khempeuh dim. Bang hang, ngaihsun zel kha ve, bang hang i Topa Jesu pen David kumpi in kumpi a sep laitak, tamtak inn hoih mahmah sung om laitak, David zite khat sung pan hong piang lo hiam cih ngaihsun ngei zen kai ve. Bang hang? David tokhom luah ding ci ven Lai Siangtho in. Bang hang Topan thakhat thu in David i inn sungah piangsak lo hiam? I ngaihsun ngei a. Pasian thu maw, tua dana ngaihsunsun dih ve. Pasian thu ngaihsunsun i cih khawng maw, a dang hi lo. En bel thu kigen khempeuh ngaihsunsun hi hang, tua dan hi lo. Pasian thu ngaihsunsun i cihte pen Jesu bang hang pai? A tua leh kua sawl? Amah ut thu hong pai maw? A taktakin Jesu pen Pasian ahi aw. Amen. Halleluiah. Pasian mi bang hang piang hi zaw hi ve. Ka cih takteh pawlkhatten Jesu bek a ci hi. Jesu bek hi. Hong gum maw? Amen. Jesu Pasian ahi aw. Amen. Amen. Kuaman tel kha lo hi tua pen. Jesu pen Pasian ahih lam kuaman thei lo mawk hi. Mi mawkmawk khat kisa mawk hi. Tuni-in Pasian mun a koih thei lecin tua vangliatna na sung panin Topan na semkhiasak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Hong gengen ning ei, ka ngaihsutnate maw. Ka ngaihsutna sia hi lo hi maw. Kei opinion gen hi lo, kei Pasian thu ka lungngaihna gengen ka hi. Jesu min pen a khiatna bangci ahi? Jesu min khiatna pen ama mite mawhna pan gumkhia ding ahih manin a min pen Jesu na phuak ding hi. Jesu khiatna pen gupkhiatna gumpa hi. Amen. Pasian min hi lo hi aw. Pawlkhatten Pasian min sakha hi lo. Tulai pau le a buaih min hi ei. Pasian min hi lo. Ahi hang Jesu i muh theih a mihing mi bangah hong pian takteh, tua pen i muh theih pa pen Jesu ci-in mihing bangin a min kivawh hi. Min in a khiatna nei hi. Ko bang Isaac Zam Lian Kim ci-in ah Isaac ka phuahna pen Pasian hong piak Isaac hi. Ahi hang a pu min pen Zam ahih cianga kei min hi Mangte dana maw, ka min lasak in ah, a nu zong ka min lasak kai ve. Ka kiten mau in ah Gin Zam Cing hi. Gin Zam Cing. Pasal min zezen maw, Gin Zam Cing hi. Ahi hang ka kiten khit uh takteh a min khek in ah Gin Zam Cing Kim. Tua hileh zato bang i pai tektek nuam mahmah maw. Ei ta khawng zato lak leng kua ta hiang cici ding ven, Noah bang lak leu cin maw. Na min uh om lo ahih cianga hih kua ta hiang cici ding e. Ahi hang ei min tawpna ID lak leng i ta min om ahih ciang dot kul nawn lo, hihte innkuan khat hi cing thei ziau uh e. I gennopna, ka tapa uh pen Zam Lian Kim, a lian pen ka phuah ahi ve. Bang hang? Sian, Pasian pen tam kiphuak lo ta ahih cianga Sian ci leng tam lo mahmah teh khel dih ning ei. Pasian pen lian ahih takteh lian ci dih ning ci kai ve. Halleluiah. Pasian ka phatna zong hi ei. Amen. Tua ahih manin Isaac Zam Lian Kim min i cih a khiatna om hi. Kei bang ka upi tapa a neu pen kei min tap hi in Kim Thawn Khual ahi ve a min. Bang hanga Kim Thawn Khual phuak ni hiam cin kidong in ah, nang leitung bup thawn maw, mi in hong thei maw, minthang lua maw, hong ci zong om e, nupi pawlkhat maw. Ai, i khan guan nupi pawlkhat na nuaite maw. Ciamnuihna sangkahna khawi kilaipihpihte ci mai ni maw. Tate na mai ngapa hong dot in. Ahi hanga ken pen bangci ka hiam cih leh, ko unau sungah America tung masa pen kei ka hih cianga, tua pen ka deihna pen bang hiam cih leh, Topa hong khualna in mi khempeuh thawn mite theisak hi. Amen. Amen. Tua ahih manin Kim Thawn Khual ci kai ve. Topa hong khualna in ah mite in hong theih lawh maw. Topa hong khualna hangin mite in hong theih lawh. Amen. Min i cih takteh a khiatna nei a kiphuak hi. Jesu zong a khiatna nei a kiphuak hi. Ama mite mawhna pan honkhia ding, gumkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak ding hi, ci-in vantungmi in gen hi. Tua ma-in ahih leh Thuciam Lui sungah Jesu pen kua kici hiam cih leh Khazih kici hi. Pasian mahmah mi bangin hong pian ding a genkholhna khempeuh nen leuteh Khazih, Khazih kici hi. Tua takteh Isaiah a lian 9 sungah bang ci? Ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. Ama min pen lamdang thulakpa. Nihna bang ci? Tawntungpa ci. Dena kong gen mania, Jesu pen Pasian mah hi aw. Tawntungpa. Pasian pen tawntungpa kici hi aw. Nopsakna kumpi hi lai ve. Ama ukna sung nopsakna ngah dingte hi hang. Praise the Lord. Hih thute maw, ngaihsun kikkik dih ve ua. Lungdam bawl i bawlna a hang bang hiam? I Topa hong suahna, Gumpa hong suahna, ei hong tanpa hong suahna pen i lungdam kei leh bang a lungdam nawn ding ei? Tua ahih mana khangluite in ah, i mi masate in ah Christmas pen lungdam bawl ci ngiat hi. Thupi sa ngaungau kai ve, halleluiah. Lungdam ngiat dih hiang, na giatte ha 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 ci-in na nuihsan dih vo. Praise the Lord, praise the Lord. Tate, Mate a lian 1, a neu 23 ah bang ci hiam cih leh, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Pasian mahmah tua laitakin Israel mite tawh omkhawm hi mawk ahi ve. Amau muhna mihing hi ei. Ahi hang a taktakin Lai Siangtho sungah Pasian mahmah Israel mite, Peter-te tawh an ne khawm, tui dawn khawm hi ei Pasian. Halleluiah. Tua dingin tuni tu kha in na tuat dih un. Jesu pen Pasian hi ci-in na tuat dih un. Ei, siapa bel UPC te ta. Tua dan hi lo hi kong gen lo. Pawlkhatte nong et dan uh man lo hi. Halleluiah. Thu pen a ciktak a i ngaihsut kul lai ve. Lai Siangtho in bang ci hiam? Mi in bang ci hiam hi lo. Lai Siangtho in bang ci hiam? Emmanuel a khiatna, Pasian eite tawh hong omkhawm ahih leh, tua leh Pasian koi gah? Tua laitakah Jesu mahmah Israel mite lakah a vak hiauhiau hi. Kum 30 le kum 3 val vak hi ei. Om hi ei. Israel mite tawh. Ahi hang kuaman Pasian ahih lam thei kha lo hi. Pasian leitungah kum 30 val hong om hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong vak hi, kuaman tel kha lo. Ahi zong a thei sunsunte in zuanin damna ngah hi. Nopsak cih theihna ngah hi. Mittawte khua mu hi. Bengongte in khua za hi. Khelbaite lam pai hi. Misite tho hi. Pasian om hi ven. Tuni in na inn sungah Pasian om leh bang lau nading? Halleluiah. Halleluiah. Tua Emmanuel, Pasian ompihna. Tu laitak Mangmuhna a lian 3 sungah, note lungsim kongkhak ah kiu in kong ngak hi. Kongkhak hong hon unla, a sungah nong tumsak uh leh note tawh an ne khawm, tui dawn khawm ding hi ing, ci ngiat hi. Jesu an nekna, a tui dawnnate ah na lamdang piang hi. Amen. Tunin na sungah, i sungah, i Topa, guai, Jesu gupkhiatna um cih ciang tawh ken kicingsa lo hi. Um miaimuai cih ciang hi kei. Jesu na sungah na tumsak hiam? Na lungsim sungah Jesu na pai hiam? Tua pen lawm ngai ngeiten thei dih hiam? Lawm ngai ngeiten thei dih hiam? Lawm ngai ngeite, na kingaih khit uh, na zi na pasal dih tawh na kingaih khit uh takteh, na kiten nai lo hang, na lungsim sungah om hia tua pen? Gen ve ua, om lo maw le, mial mawl maw? Om lo pia kiteng maw le? Kingai, kiteng ning kigen khin, aw le kithukim khin, na lungsim sungah tua nu tua pa om hia? Ci ziahziah ve ua, lau maw? Na zuaupi uh na gen uh maw no? Tua le tua, na lawm ngaih pa, na lawm ngaih nu, na kitenpih ding pa, na kitenpih ding nu, bang hunin na phawk uh a? Tua e. Halleluiah. Halleluiah. Nu Nem bang a kingaih lai khong uh hong pan kha leh zak nuam mahmah maw? Pa Pau pen kam tawm lua hi tua kai ve. Zak nuam mahmah. Tua leh i lawm ngaihte, i kitenpih ding i zite, kiteng khin, omkhawm khin, khual na zin teh na phawk hia? Mundangah na sem na paite na phawk hia? Tua leh Jesu tawh kiteng khin leng i phawk dia? He, Jesu tawh zuthawl kipia khin leng i phawk dia? He, i phawk kei leh Jesu tawh kisai nai lo cihna zong hi thei ve. Kal khat sung tawntung khat vei mahmah na phawk se lo cih khawng pen maw? Kisit pha dih hiam? I upna man lo zong hi thei dih ve. Tuhun ciang pen ei Zomi sungah a um vive, piangthak lo, ki-ut lo pongmawk ahi ve. Worship makaisak leng siam mang khin i vek a. Thungen makaisak leng siam mang khin. Biakna tawh kisai khempeuh Kawlgamah, Kawlsia khat in Mandalay ah bang gen ngei hiam cih leh, Mimiu a Kawlsia khat in, pawlpi cih bel Zomite om kei leh nel zo kei. A bang ci leh, a system man thei lo ci. Zomi innkuan khat le nih om leh pawlpi sungah, Kawl lak ahi phia zong, minam dang lak ahi phia zong, Zomi innkuan khat le nih pawlpi mi om leh pen i pawlpi paidan man ci mawk ahi ve. Bang hang? Zomite in lot ngai viang. Tua hong pai ciang tua bang cih ding. Sumpi non ciang bang Lai Siangtho kisim, bang la kisa. Misih ciang bang Lai Siangtho kisim, bang la kisa. A vekpi a lot ngai via neu a lian. Piangthak in piangthak kei ngahsa hi viang. Zomi om lo pawlpi pen piang lo hi ci ngiat a tua Kawl siapan maw. A min hong gen leng thei kha nu cin. Zomite omna ah thunget zong nuam hi ci. Bang hang? Thunget dan thei e. Sani ni antan thunget ahih leh koici makaih ding ci thei e. Bang Lai Siangtho sim, bang la teng sa ding ci thei. Tua takte nipi ni kikhop takte koici dinga koici. A ungsak vet lo dan ahi ve i mite in biakinn sung maw. A systematic a paipih ngiat. Mansak mahmah i Zomite in. A hiang tua tawh Pasian gam sung kilut thei lo hi. I Topa tawh kikhawl a, nupa banga i om ding Topa ut hi. Halleluiah. Tua lo peuhmah piang thei lo hi. Jesu hong paina zong tua dinga hong pai hi. Zuthawl pia dinga hong pai hi ve. Tunin a zuthawl na sang nai hiam? Mopihna pawi, kitenna pawi bel vantung a nei ding ci Lai Siangtho in maw. Tua ahih manin Jesu tawh zuthawl kipia khin a, mopawi bawl dinga ready na hih leh na nuntakna na kisit kik kul hi. Tun gentehna khat dong leuleu leng, i pasal ding tawh, i zi ding tawh zuthawl kipia khin kiteng ding a ni bang om kei khin. Nupite bang na nungak lai uh, mopawi bawl dih ta. Lawm ngai-a dungdung dangdang na sa lai uh hia? Pawlkhat bang bel sa pianpian zong om na hiam, dawng ngam lo na hiam maw? Papite le zi na neih ding takte mopawi ni ding om khin, zuthawl kipia khin. Nungak dang ngai-in zawlhel in na paipai lai uh hia? Pai nawn lo, lungmuang a tu hithiat. Kuamah hoih ta le hoih kei a kici ahi ve. Mopawi dih tai cia maw? Nungak dang a hoih om ta le hoih mahmah lo hi. Hi mawk ahi, lungsim a phiat ngiat. Amen. Amen. Tua zah dong khat mah in Jesu tawh zuthawl kipia khin a, ama ngaihna, ama itna i san khit leh a dang peuhmah sukhuan eite na nei lo hiang. A nin peuhmah sukhuan a nei lo hiang a, paubanna nei lo dia Topa in hong it hong ngai ngiat hi. Halleluiah. Tua din Topa in thupha hong pia ta hen. Na gei-ate kiang zuthawl kipia khin ei, paubanna nei ken na kici vo. Tua pen kiteng khin leng, kiteng khin leng thunung thuma tam peuhmah a cia maw? Halleluiah. Pasian a bel tua ci sam ken cin maw? Pasian pen bel ei mihing dan hi lo hi takteh, a tawng nong mu ci hi takteh kikhem thei lo cihna hi ve. Ei mi teng bel kikhemkhem ei maw, i kikhem zawh man a hong kiteng hi hang e. Hi lo maw? I kikhem zawh man a kiteng viang. Nunem in bel ci pai ve maw? Nunem in thu puan len e, a dangte zong puan len leuteh hi mai ci pah ding hi uh teh. A man hi. Na phawk lo, na phawk lo pipi zong phawk ing kici khai ve. A cian pah e maw? Na buai mahmah hang phawk ing ci kici kha. A phawk zong om sam mah ni e maw? A den kei in bel kiphawk zo lo zong hi thei maw? Ahi zongin ah nunem bekin ah hi man ei ci takteh a dangte zong bel man in om ing. Nunem pen thu taktak gen ahi ve. Khatvei bang gen ngei hiam cih leh, ko Kau Pau in hong hel lai ci ve. Pa Pau in zawl a hel lai. U Pau bang sem ni a ci, lo vat ci den kei ci. Nisim lo vat ci den kei. Nu aw, lian mah sin te maw na lo uh ka cin. A hiang ka kiten khit uh takteh na lian et kei ci ve. A lo ve. Pa Pau zah khemkhem mel bang thei di maw? Lo kuan lo pi khong lo kuan ci den kei mel bang thei di maw? A hiang i Topa pen kikhem thei lo ci ciat hi ei. Um niai muai pongmawk ci dan kingah lo. I up taktak ding Topa in deih hi. Um taktak cih pen bang? Tua hi ve. Lai Siangtho sungah dawite in zong um hi lo maw ci hi. A up lamsang maw? A hiang i Topa tawh koici bangin kingai na hiam? Koici bangin zuthawl kipia na hiam? I theih kul hi. Ko bang ka kiten un hong zahtak mahmah lai ve maw, kum 20 bang kihal kau cia maw. Kan kawnpihnu hong en giaugiau bek ahi ve. A tua hi cia kiten kia kuai honeymoon cih lah kithei lo maw. I pai man ding hun zong om lo. Inah Sia Hau hong pai laitak hinah. Cika Sia Hau tawh kiho ngei zong hi lo hi cia maw. Ken nasep kuan san ziau. Sani ni a kiteng, Nipi ni off, Monday nasem kuan ta. Sia Hau tawh amah om khawm. A kiho lo phamawh ta cik mah kiho ngei lo maw. Tunin zong Jesu tawh kingai a zuthawl kipia khin leh amah tawh kisai Kha Siangtho tawh i kiho kul ta hi ve. Kha Siangtho i neih kul ta hi ve. Kha Siangtho tawh uitui, ki-uitui ding kul mahmah. Aman bang lunggulh hiam? Tunin hong thang pia nuam ing. An na nek uh takteh lungdam koh bek hi kei ei. Topa, hih mehnamte na duh mah hiam? Tui na dawn uh takteh dawn theih tuamtuam ci ni ei. Tangvalte, papite zong ci ni ei. Dawn theih tuamtuam i dawn dingteh, zat theih tuamtuam i zat dingteh, Topa, hih dawn leng na duh hiam na ci dih ve uh a, Topa nang hopih ding hi. Zu khawng maw, na dawn sawm leh na duh mahmah leh phamawh lo, kuaman kham lo, dawn un. Ahi zongin na dawn ma un, Topa, na duh hiam na ci dih ve uh a, duh hiam i Topan? Khaini khawng, sahdah konpawng khawng, za khawng na muam ding uh takteh, Topa, na muam nuam hiam na ci dih ve uh a. I kigengen hang lah gen loh mah bang i cia maw. I Topa na hopih dih ve uh a. Halleluiah. Halleluiah. I Topa pen siangtho ahih ciangah duh in um lo kai ve. Amen. Pawlkhat ten gupna tan nai kei e. A tan le tan lo kuan thei a. Vantung pan khaini ka muam le vantung tung veve ngei ci hong gen kua mei a. Zu ka neknek hang vantung tung veve ci hong gen kua mei a. Na khempeuh maw, mi gen khempeuh um lo ding. Lai Siangtho ah a cih a cih dan a um ding, hoih taka nungta ding om ding a. Hun nunung ni ciang na sih takteh bang ci ding cih nang thei lo hi teh. A thukhen ding Topa ahih manin ah Topa thu mangin nungta ding a. A nuntakna pia dingin mihing bangin hong piang ci. Ngaihsun ve, khasiathuai sa ing i Pasian. Hong bawlsa hi zen a. Na sih nop le si vo cin hell khuk seh vekpi in hong khul le ama thu ahi aw. Ahi hang mah pen itna Pasian hi. A itna hong lak pen bang hang en langpan ding hiam? En zong it kik ding hiam? Denin i Lai Siangtho simna, tuucingte zong thakhat thu in pai-in gan khawina, gan an nekna, en bel bawngkuang ci mawk hangin maw, la sungah, Lai Siangtho sungah gan an nekna cinah, gan an nekna kuang sungah Pasian takpi kisial hi ve aw. Ahi hang tua an, gan an nekna kuang sungah a kisial Pasian hi mawk ahih cianga bang hong piang? Mipilte hong pai ei. Kumpi inn ah suak ding sang pai uh hi mipilte. Amau aksi tawh kisai pen pilna sin uh inah thei uh ahih maninah aksi lamdang hong pian takteh zui pah lian mipilte in. Zui pah lian, pil lua uh ahih manin thei uh hi. Tua aksi pen nang le kei lak le zui lo ding hi hang, lamdang sil hi, manta. A pilte tung bek a kilak ahi ve. Tuucingte kiang khawng aksi a mai-a a lengsak kei zong a, hu, lamdang sia ci lel ding. Hua tengah kipei mei zong en leu cin, a lamdang kei, hua sungah kipeipei khat om hi ci lel ding hi teh. A bawlte in khuaktui zen a bawl ahi ve ua. Mipilte in ah thei ding hi ci Pasian in thei manin ah, mipilte theih theih dingin aksi lakin aksi tawh Jesu kiang puak mawk hi. Mipilte zong Jesu kiang a tun theih nadingin pilna tawh Topan sam hi. Amen. Tuucingte bangmah thei lote zong Jesu kiang a tun theih nadingin na lamdang tawh hih thei lo man, vantung mite mahmah a hon a pai, lasa, pai vo, lau kei vo, pai vo tua munah tangzen a kisawl uh takteh a tung phei uh hi. Tunin nang hai, nang theih loh kul lo hi. Topan na theih theih nading, Jesu khephung na tun theih nading Topan vaihawm thei lua hi. Amen. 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 A Jesu omna pen a mun hoih thupi kei. A Jesu nang sungah om ding thupi hi. Halleluiah. Tun na lungsim kongkhak hon ding. Jesu gan an nekna kuang sungah a om takteh bang hong tung ei a? Kham hong tung ei. Suang manpha hong tung ei. Paknamtui hong tung ei. Na manpha sum le pai ngun le kham tampi tung mawk hi. Tuni-in mihau vengah om kul sese lo hi. Apartment ah om kawma zong a kihau thei lua hi. Jesu na neih nak le, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Jesu hong om nak le pil man hi kei ei. Siam man theih man hi kei ei. Tua Jesu omna munah hauhna in zuan hi. Ngun le khamte in zuan hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu na lungsim sungah, na sungah na omsak leh, a om theih leh, a om nop leh ci ni ei. Amen. En bel Jesu om theih loh dingah om nawn lo dingah khut mang hi ciam maw? Kampau tawh la khut hang hi. Nek le dawn tawh la khut hang hi. Om zo lo thei maw Pasian kha? Jesu i cih pen Pasian kha hi aw. Tua kha pen om zo lo thei. Tua ahih manin tua Pasian kha pen gan an nekna kuang sungah a om Jesu bangin na omsak leh a mun tawh kisai loin thupha in zuan hi. Amen. Amen. Thupha in zuan hi. Tuni-in nang Jesu na nei hiam? Praise the Lord. Halleluiah. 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 Tun ka sungah hong om in cin na sam ngam hiam? Tunin Topa kei tawh hong om khawm in, ne khawm dawn khawm ni cin na sam ngam hiam? Pianthakna khawng pawlkhatte in hamsa sa lua hi. Pianthakna i cih pen hamsa peuhmah lo, khensatna pi khat i neih kul hi. Pianthakna i cih pen um hi lo zaw in ah Jesu nung zuih ding khensatna hi. Tua Jesu nung pen kikoici zui hiam? Ama kammalte, aw hi mah ei Topa, hih bangin nungta ning ei ci-a i khensat takteh Kha Siangtho in hong piangthaksak na hi. Halleluiah. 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 A piangthak ding Topa thupha hong pia ta hen. A piangthak ding Topa thupha hong pia ta hen. A um bek hi loin piangthak in Jesu nungzui ding hiam? Nungzuipite in Jesu nung a zuih takteh Jesu nekte ne kha uh hi. Jesu piakte silhin teng uh hi. Nungzui pen mi 500 bangin zui ci ei aw Jesu. Mi 500 bangin zui maimai, zui maimai hi. Tua sungah mihau zong om, mipil zong om, bangmah thei lo zong om, minam kimin lumio pawng sungin zui hi. Mi 500 bangin zui hi. Ahi hang a zuih uh hang Jesu hong sih khit takteh Jesu thu a mang, Jesu in ah Kha Siangtho na ngak un, Kha Siangtho hong kipua ding hi cin a gen, tua mun tua mualah a ngak pen 500 lakah mi 120 bek pha ahi aw. A dang teng hi. Tunin thu-um mite, Hosanna pawlpite, 500 lakah 120te sungah pha leute ut hang. Halleluiah. Halleluiah. A tawp dong a zui ding Topa thupha hong pia ta hen. A tawp dong a zui zo ding Topa Kha Siangtho hong mapih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na gei-ate kiangah Topa in a tawp dong zuih ding hong deih hi na kici vo. I lawp sung bek zuih ding hi lo a, a tawp dong, i sih dong. Thu tuamtuam, thuzau leng tampi tak za hing. Jesu gupkhiatna pen Lai Siangtho sungah ngawngtatna thuak ding zong om hi. Kibawlsiatna thuak ding zong om hi. Thahna thuak ding zong om hi. Gilkialna dangtakna thuak ding zong om hi. Jesu nungzuihna pen. Ahi hang pawlkhatte in ah tu lam ciangin ah thuzau len khawng kigen in ah, tua mi ngawngtan ding teng pai in ah, hong that ding teng pai takteh, na um hiam, na up leng that ding, na ngawngtan ding e cih takteh, um keng e ci leng kingah lel hi. Amau ciah khit takteh ei kisik kik leng, kisik kikna pen tua tengah kizang thei lo hi. Kisik kikna tua kizang thei lo. Tua pen kha nin kha gilote in khemna hi. Thuak ding a kisap leh a thuak dinga Topa in hong gupsa, hong tatsate hi. A nungzuite pen tua bang vive hi. Amau zong si nuam sa lo maw, si nuam dek lo. A kithah ding taktakte Peter-te khawng ka Topa pongman a kikhai, kei kibungbu khai ning ei ci liang hi. Tai lo hi, khem lo hi. Amen. A hiang Kha Siangtho tawh a kidim ma uh, Kha Siangtho tawh a kipawl ma uh inah Peter in na khem kha hi. A hiang tua ma kuamah gupkhiatna, tatkhiatna kipia nai lo hi. Jesu si nai lo hi. Nunglamin sia khat tawh kio inah bang hong dong hiam cih leh, sia aw, vantung laibupi sungah i pianthak ciang i min ki-at hiam? Lai Siangtho mu ngei keng. Pawlkhat ten bel Jesu in a nungzuite kiangah, note na lamdang na bawl theih man na lungdam kei unla, vantung laibupi ah na min uh a kigelh man na lungdam un, ci ahih manin ah Jesu in a teel in ah a nungzuite vantung laibupi ah at hi ding hi. Judah Iskariot zong ki-at deuh hi tua hi leh mate. Ahi a leh, ahi a leh, tua leh Judah Iskariot kua pai ding? Jesu kut a hell pai ding ci hi. Tua ahih manin thu khawng maw, a Lai Siangtho mah sim kik ding hiang, halleluiah. Lai Siangtho bang a deihna hiam? Vantung laibupi a ki-at pen na pian ma pek a ki-at hi. Kua teng mihing in piang ding cih pen a sei hian a om hi. Misi ciang bel pawlkhat ten, a hun tung ta si, zuaupipi a hun tung lo hi. I zuaupipi kikhemkhem nai ve siaten, misite khem nai ve. A lungnopna ding a, a hun tung ta hi ei Topa, deihna a hun tung ta. I sih ding hun khawng vantung a calendar thawngkim tua ni tua kha si ding tua kum cih dan a ki-at hi lo. Lai Siangtho sungah mihing nuntakna pen kum 120 hi ding. Kum 120 na nuntak theih ding, nang le nang na kikem aw ci ve Topan. Na kam sungah koih ngei ci ve nuntakna le sihna. Duhduh ne lo ding cihna hi ve, halleluiah. Amen. En bel a pau bek sa kha maw. Duhduh thun lo ding, ut ut a om lo ding cihna hi. A si baihte pen Topan eng pai ta uh ci, tua dan hi zenzen lo. A lak zong bel om in cia. Om om lai le nawngkai cia maw. Vantungah min ki-at pen i pian ma pekin a ki-atsa hi. Mihing a om ding khempeuh om khin hi. Na theih nop uh leh pen thu sau luai ciang a hong dong khiankhian un. Ahi hang Jesu honpa gumpa i san lian takteh tuuno laibu kici in ah tua tengah na min tungah sisan tawh kiciamteh hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin na pian ma pekin Topa in nang hong thei khin hi, hong teel khin. Hi zazen ahi ve. Hong thei khin ahih leh i min om khin ahi ve. Halleluiah. Ahi hang Jesu honpa gumpa i san takteh Jesu puaktoh sisan in i min tungah na kiciamteh in ah sisan tawh kilei zo hi, thawngkim cin kiciamteh hi. Amen. Amen. Tua pen Topa lo ngalin lakhia thei lo hi. Kuaman lakhia thei lo ci Mangmuhna sung gen hi. Halleluiah. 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 I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Khutbetna tawh phat ziazia ni e. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nungzuite a pianthakna zong pen Jesu a thawhkik khit takteh, a kimuh uh takteh, Jesu in Adam le Eva, Adam Pasian a bawl lai-in hu cin, hu sangin a mut mah bangin ah Jesu in tua munah khatvei hu cin a mut kik hi. Jesu Pasian ahih lam tawh zong kilang hi. Amen. Amen. Pawlkhatte in Pa Pasian pen liansak mahmah in ah Jesu pen a niam mahmah dan khat koih. Tua dan hi lo, kibang ai, kikim ai aw. Vantung tung leteh Pa Pasian mu lo ding hi teh, Jesu mu ding hi teh. Mangmu khempeuh na dong vo, kuaman Pa Pasian mu thei lo hi. Jesu bek mu in Pa Pasian ziat lamah tu ci a mu pen bang, a vangtang Pasian pen a vang hi. Amen. Tuucingte kiangah zong Pasian a pai takteh a vang ahi ve. A vangtang taklamah Jesu tu cin Mangmu khempeuh, laibu khempeuh na sim leteh kimu hi. Pasian a mel kuaman mu lo hi. Ahi zongin Pasian mi bangin kilem thei-in Abraham in mu hi. Tunin lungdam bawl thupha i cih pen bang hiam? Jesu i sana i neih a, Jesu i sungah i nuntaksak leh, halleluiah. Jesu i nuntaksak leh, tua Jesu zui a hauhna, pilna, siamna, hoihna, phatna te a zuan bek hi pan ahi ve. Amen. Tua pilna siamnate pen leitung tawh kisai lo, vantung tawh kisaite hi ka gen. Vantung pilna, vantung siamna, vantung hoihna, vantung hauhnate hi. Leitung ci le sa tawh kizong thei lote a gen hi. Tua ahih manin kimu thei lo, kilawng thei lo, kuaman hong guksak thei lo hi. Halleluiah. Sumban a nei lo napi-in lungnuam i uh a, gil a zutzutte vantung malep hi. Sum nei venvan a, bang ka tuak tam maw ci a lungkhamkhamte hell malep hi zaw hi. Tunin Jesu i neih nak leh i lung hong nuamsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu gan an nekna kuang sungah a kisial hang mipilte lah tung ei. Tuucingte lah tung ei. Halleluiah. Tuucingte pen hong gen nuam lai ing. Bang hang tuucingte kiang kilang hiam? Zana a tuute uh kem hi mawk hi. Sun tawh zan tawh kem cihna hi. Tuucingte in. Tua ahih manin Pasian nasemte zong hanthawn nuam ing. Sun tawh zan tawh i tuute i kep kul ta hi. I tuute i cih takteh Topa hong kepsakte a gen hi hang. Ei kiang panin tuu a suak om lo hi. Topa kiang pan a suak bek om a, tuate lim phatakin, tuate bek kuate hiam cih leh gupna ngah khin thu um mite hi. Lim phataka thuman thutak an i piak kul hi. Halleluiah. A manna i gen kul hi. Zuaupipi i gen loh ding. Topa in tua pen hong kham gige hi aw. Khat veivei en mi thangah nading zuaupipi khong kigen kha maw? Mi lawp nading zuaupipi khong kiphuak kha. Tua dan hih peuhmah lo ding, mite thangah in thangah ken thuman gengen nite. Ni khat nite Pasian kiang i tun takteh ka midik ka nasem hong ci ding, tua bek ahi ve eite thalawh pen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian nasem tampi tak pen i credit kisia kha ding hi, tua ni takteh. Jesu i sap nungzuite zong credit sia-in Jesu kiang pan a taikhia om hi. Tuni-in Topa mah beel tinten ding hi hang. Jesu suah ni, Jesu suah lungdam bawl i dawn pen mite ading dawnsak kei ni ei. Ei mahmah ading dawn ni hang. Topa, tuni-in ka sungah hong lut in. Tuni-in kei tawh omkhawm ni. Hih inn ah, hih apartment ah, hih nasepna kei tawh semkhawm ni. Kam ka pau teh nang tawh a paukhawm hi ni. Tua teh kuamah i gensia ding om lo hi ve, halleluiah. I Topa pen mi gensia vak sausau lo ding hi. I Topa pen mi simmawh a om lo ding hi. I Topa pen mihoih hi, halleluiah. Halleluiah. Mihoih ahih manin na lungsim hoihsak ding hi. Company a nasemte hanthawn nuam ing. Mi mai-ah hoihtakin na om un. Mite in Jesu a muh theih dingin lai bangin a sim theih dingin na nuntakna, na kampaute na lak un. Amen. Nidangin hong gen ngei ing, Russia te khat tun a sem lai diam bel thei lo. Topa pen mite paupau ta leh, kam hoih lo paupau ta leh, pau ngei lo. Khatvei kei zong i naseppi tawh kihehsuah pian, kikampau pian, i Mangpau theihte lah tom babak pian ahi cia maw. In kam hoih lo khawng suak ahi cia, man bang ci hiam cih leh, kimaw, ei tapidawte pen tua bang paute a zang dingte hi lo hiang ci ngeungau ve, Russia te khat in maw. Min bangbang zang zong en zang lo ding ci ngiate man. Pasian kha i sungah om hi ci. Pasian nasem lo dingah pen lamdang ka sak pawl ei tua zong. I pen bawhlung sui leng mi khat in hong gen ngei, pawl dangte khat in hong gen ngei ei. I pawlpi mite na kidop dih uh maw. Bang gen ngei, na pawlpite bel hong ci se lo ei ve man maw. A hiang bawhlung suihna pana hong mu om hi ding ahi ve. Ei pawl pen bawhlung suihna a hang bambam pawlkhat om hi kha ding hi ve. Bang ci hiam cih leh, Sia Kim aw, pulpit mai, pulpit biakinn sung i lamlam pong maw khang, bawhlung suihna khong kihang babai lo maw hong ci se. Tua khong zong i hauh pah nading khol kei leh hang nawn kei leng hi lel ahi ve. Amen. Minthang lua van holh kei zah dong a minthan pah nading khol kei leh koih lel ding, na khempeuh lungduai taka om ding. Ei club ten a zawh nadinga pum heh gawp cih khong maw, hih lo ding, om khinkhian ding. Kei bang a khuakhua in bawhlung kidem kei leh bang a ut kai ve. Biakinn sung nangawn hong lawh hi ven. Tapidaw sung lawh ahi aw. Bawlung kinem khawng bel hoihsak hol lo kai kei bang. Gitloh kihanthawn hi mawk ai ve. Lelpial le vato ci pong mawk. Tua pen gitloh kipan ta ai ve. Hong gen ngei zo me, i pawlpi in bawlung team khat ding leng kisai lo hi. Ei mission sem ding bawlung sui ding lo. Halleluiah. Pawlkhatte in bawlung tawh mission sem ding, zawhpipi kuamah piangthak om nai kei semte zong maw. Zawhpipi kuamah piangthak lo. Gen gen kei, huaisa hawm hawm kei, kuamah et lopi. Nin nulna bek kizang hi ve tua huaisate. Tunin hong gen pha ning. I hihna khempeuh ah i Topa Jesu danin om ni. Amen. Micina khat om le a damsak zo zah dong ni ciang kampau khum dih hiam? Mi genthei khat om le sum i pia zuaizuai zo kei zongin a lungnop zah donga i om theih ding thupi mawk hi. No na ngah peuh le kei ngah ing cih dante pawl zat loh ding tunin hong kham ing. Halleluiah. Kiniamkhiat taka hong pai Jesu etteh dih ni. Vantung tokhawm a nuam mahmah. Vantung mite in khawl loin a lianpen Pasian. Halleluiah, siangtho hi. Tawntung Pa aw ci-in a phat uh hi. Tua tawntung Pa, nopsakna kumpipa pen leitungah mi bangin kiniamkhiatin hong piang a, kumpi inn sungah piang lo hi. Gan an nekna ganbuk sungah hong piang hi. Tua kiniamkhiatna i neih nak leh tua in i mang paisak, i dau paisak ding. I pawlpi tua pan khang pan ding hi. Pawlpi khang cih pen a mi a gen hi lo kai aw. Thu um mi kibehlap ding hi. Pawlkhatte in pawlpi mi 2000, 3000, 10000 nei ding kihanciam ngeingai. Pawlpi min tawh sam ve vuang ci kei bang om maw, pawlpi sungah nupi pawlkhat. Ei pawlpi mimal tam dinga Topa in hong sawl hi lo. Mi piangthaksak dinga sawl hi cih tua pen hong remind nuam kai ve. Gupngah mi kibehlapsak ding tua pen nang i tengah zong kibehlap ding, a pua zong kibehlap ding. Amen. A diakdiakin i Zomi sungah mi khempeuh za khin, a up ding bek a cian, a nungzuih ding bek a cian. A thei nai lo minam dangte kiang pai mengmeng a gen mengmeng ding hi. Kam khat kam nih gen leng mite in um hi ven. Pammaih mahmah. Tua ahih manin na piakkhiatnate khawng zong mawkna hi lo hi aw. Pia ziahziah ding, sem ziahziah ding hi hang. Jesu hong paina pen kiniamkhiat takin hong pai manin eite zong kiniamkhiat takin. Pawlkhatte bang a gen siam lo kisan, tui pen a niamna lam bek a luang hi ci. Tui pen a niamna lam bek a luang lo maw? Yangon pai leuteh mawta tawh ten le tua dawn nua leng to hin maw, tua bel zuau pipi. A yang kiniamkhiat leng i Topa nungzuihna a man hi pan ahi ve. Amen. Amen. Nakpi cihte Topa in thupha hong pia ta hen. A nak cih mahmahte Topa nungzuihna Topa Kha Siangtho zawhpih ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu suah lungdamna i cih pen tua hi ve aw. Pasian takpi ka sungah om lawmlawm mah tawh. Amen. Bang hang ka zi vuavua ding? Bang hang ka pasal tawngtawng ding? Jesu takpi, Pasian Tapa takpi ka sungah om hi ven a kha tawh. Halleluiah. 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 Bang hang ken zu dawn kaikai ding? Jesu khamsak nuam maw nang? Pasian tawmkhat tang leh vantung mite ling ziahziah hi aw, tawmkhat tang leh. Isaiah sungah sim leuteh. Na sungah Jesu zu khamsak mawk leuteh bangci ding, hong tang kha leh lauhuai mahmah hi. Tunin bel Jesu bel zu khamsam ken cin maw? I tel theih dia kong genna hi. Amen. Gen gen nuam sing e le. Amen. Halleluiah. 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 Mate a lian 2 sungah mipilte paina tawmkhat i gen khit hangin tawmkhat sim nuam ing ei. Mate a lian 2 a neu 4 pan sim dih ni aw. Mate a lian 2 a neu 4 pan. Tua ahih manin Herod in siampi liante le thukham hilhsiate khempeuh kaikhawm a, koi lai-ah Khazih suak ding ahi hiam ci-in a dong hi. Jesu ci lo ahi aw. Khazih. A ngaklah uh gumpa, honpa ding pen Khazih kici hi. Thuciam Lui a maw. Khazih suah nading pen koi lai hi ding hiam ci a dot takteh, amaute in, kamsangpa in a laigelhna sungah, Judah gam a om Bethlehem khua aw, ka mi Israelte a uk dingin nangma sung panin ukpa khat hong piang ding ahih manin, Judah gam a uk khuate lakah a neu na hi het kei hi, ci-in ahih manin, Judea gam sung Bethlehem khua-ah suak ding hi, ci-in a dawng uh hi. Hih Lai Siangtho siamten zong theih cih na thei uh hi. Koi tengah Khazih piang ding hiam, gumpa honpa piang ding hiam cih pen na thei lua uh hi. Tua Bethlehem khua i cih pen nidang tanglai-in khuaneu khuata khat hi. Ahi hang David pianna hi aw. David tokhom luah ding pa pen David pianna mah piangsak hi Pasian hi. Pasian na pen mawk pheng hi lo hi. A gui a gui in na sem hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin na khanggui a hoih ding na deih leh nang mahmah kipanin Pasian mai-ah, Topa mai zong in. Na tu na ta khangah na hoih tampi piang ding hi. Halleluiah. Teci panna in ka khua ung gen leng, na nuai pen mipil lua zong kigen leh tuni ciang dong nai ngai i sem om nai lo. A khiatna pen thei pan ute maw, mipil om lo. Hi lian ahi ve. A kipilsak om lo, zong a pil om lo. Nai ngai i sem om lo hi lian ahi ka khua uh maw. Tua hi cianga a kua lam a kua lam in ah na nuai nawk nuam lo. Bang hang? Thei lo i ci om hi mai ve. Nidangin me kitelpi lai dingin amau i khua in bang pia le hoih ding a ci. Siate na dong ahi ve. Siaten tua min a deih mahmah nupi nu na pia ve vua, min zong pia ding hi ven. Aw le, khuasang bup a pia le le pia thei tengin. A thei zong hi tuan lo, hoih maw hoih lo maw ci a thei tuan lo. Nai ngan i kithei lo. A pil om lo cih nai ve maw tua pen na theih ding uh ah. Khua pawlkhatte pen nai ngai i sia tam mahmah hi ve. Mipil tam cih nai ve. Ahi hang ka pupite uh pen, Thangnokte pawl pen, ka pu Thangnokte uh, kei bang thu ka nget, i pawlpi ah haksat mahmah hong tun lai maw. Biakinn pan kihawlkhiat lai. Khukdin in bangci thu nget ka hiam cih leh, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian aw, hong nusia ken. Bang hang nangmah phatna biakpiakna dingin ah mite in hong hawlkhia lawmlawm hiam? Ka mawhna om leng maisak in. Ka pu Thangnok Pasian aw, ci ngeungau kai ve. Ka kam pan paikhia e. Ka pu Thangnok Pasian aw, hong hehpih in, ka pu Thangnok na hehpihna bang kei tuang tungsak in. Thu ngen ka mittui luang ai ve. Tua kipan suakta ka lungsim sung bang om hiam cih leh, nidangah i dawmna biakinn pen hopih sin ning ei ci online Google ah zongin ka hih leh, mu in ah ka hopih leh, kingah man ci biakinn a lui pen awng ei, hong pai o kiho ning ci pah. Tua ka gen nopna in bang hiam cih leh, ka pu Thangnok uh pen a pil pen siam pen lo hang, mite dawi biak, mite kau biakte, mite zu nekte ne nawn lo, khawl ngiungeu in Jesu nungzui ning ei ci-in ah, ka yente kiang pana piangthak hi mah. Ka yen sia khat pana piangthak in zui pah ngiungeu ahih manin ah, a tu a tate mi khempeuh bel hi kei ei maw. A suan a khakte mi khempeuh hi lo. A citaka a omte Topan zang hamtang se ve. Lamdang mahmah. A cihtak nak le zang. A phengphite bel zang lo e Topan maw. A khanggui a kizomsak tuan lo. Isaac khanggui pen Jacob le Esau om in ah, Esau ngahsak lo e. Jacob ngahsak. Bang hang? Esau in ah a luah ding gam nangawn thupi sim lo e. Cihtakna panin thupha hong pai veve hi a gen nuam hi. I pute bangzah ta i pite a hoih hang, Pasian um masa hi hang, ei i cihtak kei leh ei sungah tua thupha hong tung thei lo. A citakte kiang bek ah tua thupha tuan leklek e. Tua ahih manin ah na tu na tate a cihtak theih nading nangman tuni-in Pasian na zon kul hi. Jesu mai-ah Pasian mai kiniamkhiat kul hi. Tua hong suak naungek hi nawn kei ei. Tua hong suak Khazih pen i sungah a ten kul hi. Praise the Lord. Naungek in na mu nawn kei un. Khazih pen khangcing in na mu un. Tua pan kilau pan hi. A naungek a mu i cia ei cin dan ding a maw, ei tawi dan ding a tuattuat i cia hi lo hi. Khazih in na mu un, amen. Halleluiah. I sungah nungta in tua a nuntakna le na khempeuh pilna in hong zuan ding hi, ei mipilte in hong zuan ding hi. A niam pen in hong zuan ding hi, a sang pen in hong zuan ding hi, a hoih pente in hong zuan ding hi. Na khempeuh, na khempeuh kicinna pa na sungah om kul hi. Tua ciah kicing ding hi panite. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah hi mipilte a pai takte Herod kumpipan that nuam ahih manin koi tengah suak ding hiam cih pen Lai Siangtho siamte dong hi. Lai Siangtho siamte dong na thei pah hi. Bethlehem ah suak ding hi. Tua Bethlehem pen bang? Khuata, khuano, bangmah man lo. Ahi hang Topa a kamciam pel ngei lo ahih manin suaksak hamtang hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin kei bangmah man keng ci kha ni teh. Ei pawlpi bangmah man kha ngei, na zuaupi na man hi. I pawlpi thahat hi. Halleluiah. Na tampi Pasian ading sem zo hi. A thahat lo pen nangawn mite ading a thahat pen suak ding hi. A thahat pente zong mite mai-ah madawkin Topan koih lai ding hi. Halleluiah. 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 Jesu suah lungdamna nang sung tung ta hen. Jesu suah hauhna vantung pan hong puak hong paipih thupha khempeuh tunin mimal khat ciat tungah tung ta hen. Hai le guai, i vekpi in dingto ni la dena. Ka lungsim sungah hong suak in. Ka lungsim sungah hong om in. Jesu sam ngiat, Khazih sam ngiat ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Hora pa pa pa. Topa na lunggulh leng paikhia in.